Nir malä kɛ nhiam wëë kɛn a dhial kɔn ti liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV channel. Dee ra nir malä kɛ nhiam. Kä jɛn lɛrɛ mɛ, banɛ rik kɔn la̱t kɛ rut banɛ kɛ liŋ. Banɛ update ni banɛ kɛ liŋ bänɛ. Ɛ rɛy lɛr kɛnɛ mɛ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam kä lɛr in banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mɛ jadid. Kä Nuer Online TV channel nhɔkä jɛn wä ji̱n der subscribe kä der ri notification bell der jɛ tuany ko dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan pay kɛ bi rɛc. Go̱r kɔn wä bi kɔn dan update kɛ tin kɔn la̱t kɛ rut yɛn. Kɛ tin liŋ kɔn kɛ kiɛ tin kɔn tin cua̱ŋ kɛ Nuääri tɛm kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dup tin kɔn dɔ̱ŋ dee kɔn an gaŋ kɛ jɛ kiɛ dee kɔn rot an kɛp kɛ jɛ kiɛ dee kɔn tekɛ mat kɛ jɛ kam ni kɔn kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö kɛ rik ti̱ti̱ kɛ rik ti lɛm ɛmɛth ti go̱r dee Nuäär dee kɛ ca̱r thi̱n. Cikɛ rik tin tiɛn la na rɔ kɛ kui̱diɛn wän nɛmɛ ɛ major kɛ rik ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ti go̱r ji̱ kä go̱r kä go̱r ni diaal ɛn ɣöö dee ni diaal dee kɛ tekɛ liɛŋ kiɛ dee kɛ tekɛ cuɔp luaac thi̱n. Kiɛ dee raan dee lɔcdɛ pat kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee a wä nhiam kɛ jɛ ɛ la Nuäär. Ba ruac ɛmɛ banɛ jɛ kuɛn kɛɛl. Kɛ nhiam man Nuääri a jɛn la wäl ɛn banɛ thuk ni rik tin tuɔɔk rɛydan. Ɛnɔ, ɛ la matdan kɔn i̱ kɔn la Nuääri jɛn banɛ thuk rik kɔn diaal ɔnɔ. Can ni mɛ mi nɛn. Mɛp ɛmɛ ɛ mɛp rol South Sudan. Nyuthɛ kɔn guäth diaal ɛn kɔn tin te Nuääri tekɛ thi̱n. Kɛ Nuääri pa̱nykiɛn, go̱r kɛn ɣöö bi kɛ rut in ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn kä ŋa̱a̱nɛ. Kiɛ guäth ɛ kɔn tin te naath thi̱n kɛ guäth thi̱nkiɛn tin te Nuääri tekɛ thi̱n. Mi ruac kɔn ɛn ɣöö Nuääri dee kɛ tekɛ mat banɛ guäth kɔn banɛ kɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö kɛ Nuääri kɛ naath ti la do̱r, ti derɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn matdiɛn kɛɛl, derɛ rik tin kɔn in cuɔ̱c kɛ kɛ, ɛnɔ, derɛ kɛ thuk. Kɛ ɣöö tëë ti ŋuan lo̱ŋ ti cuɔ̱c kɛ kɔn ti ci kɔn kɛ luäŋ kɛ mi dɔ̱ŋ, dee kɔn kɛ thuk. Kɛ ruac, lo̱ ruacni kɔn. But ba rɔ̱dan nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee kɔn thuk kɛ jɛ, kiɛ dee kɔn raan guic kɛ jɛ. Mɛn banɛ ŋa̱c la Nuääri, kɔn Nuääri ŋuan kɔn. Kä ŋäc kɔn culture an ɣöö culture mi tëëdi. Culture dan dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, kiɛ dee kɔn raan mat kɛ jɛ. Ɛnɔ. Dee kɔn ɛ diaal kɔn tin dɔ̱ŋ cua̱ŋ kɛ kɔn dee kɔn ka nyuak kɛɛl. Ciɛ ko̱r tuɔɔk ɛ tämɛ, rɛy dhuaaran, kɔn ɛ kɔn la Nuääri. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca kɔn, kiɛ ca kɔn ma̱a̱k kɛ jɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛn nɛy diaal kɔn tin ci kɛn kɛ jur kiɛ tin kɔn tin ci kɛn kɛ ma̱t ro̱diɛn. Kɛn do̱r 64 tin kɔn ɛn ca ma̱t ro̱diɛn. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn met kɛ ro̱diɛn ja̱a̱ŋ kɛ jɛ, ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛ dual. But mɛn dee kɔn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛ kɔn ɛ kɔn la Nuäär muk kɔn ruac thi̱n walɛ. Ŋäc kɔn ɛ Unity State gua̱a̱th ɛmɛ te ni Nuäär thi̱n. Greater Upper Nile State te ni Nuäär thi̱n. Jonglei gua̱a̱th ɛmɛ te ni Nuäär thi̱n. Okay? Ɛ jɛn bi kɔn ŋa̱c. Ku kɔn lɛ border i̱ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn kiɛ do̱r kɔ̱kiɛn. Kɛn do̱r ti ku kɔn kɛ border. Ci kɛ Western Nuäär, ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti Bul tekɛ thi̱n, ti Lek thi̱n. Ɛnɔ ti Western Jikäny bä tekɛ thi̱n. Ti Jagei tekɛ thi̱n, ti Dɔk tekɛ thi̱n, ti Nyuɔ̱ŋ tekɛ thi̱n, ti Ɣaak tekɛ thi̱n. Mi wä kɔn wä kä Central i̱ yɔ gua̱a̱th ɛmɛ, la Central Nuäär. Mi wä kɔn lɛ ruac kɛ ta̱a̱dan lɛt ŋuan ro̱diɛn kɛ jɛ gua̱a̱th ɛ. Banɛ ji̱ Fangak Nuäär banɛ kɛ jek. Okay, kä Jonglei. Banɛ kɛ jek. Banɛ Nuäär, ala Fangak Nuäär banɛ kɛ jek, banɛ Lɔw Nuäär banɛ kɛ jek. You know. Fangak Nuäär ti Lak thi̱n, ti Thiäŋ thi̱n, kɛnɛ Gawä, Lɔw Nuäär ti Gun thi̱n, kä ti Mor tekɛ thi̱n. Mi kɔn kä Eastern, Jikäny yɔ, ala Jikäny ɛ ca̱ŋ, kä Greater Upper Nile State kɔ jɛn gua̱thdan tekɛ thi̱n. You know. Gua̱a̱mɛ, ɛ Gawär, kɛnɛ Lɔw Nuäär jɛn tekɛ thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ Nuäär kɔn, tin te kä Bentiu, kiɛ Unity State, banɛ kɛ jek kɛ gua̱a̱th ɛmɔ, gua̱a̱th an ti Bul tekɛ thi̱n, ti Lek tekɛ thi̱n, kɛ Western Jikäny, Jagei kɛ Dɔk kɛ Nyuɔ̱ŋ kɛ Ɣaak, banɛ kɛ jek kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Bi kɔn kul ben gua̱a̱th ɛmɛ kä Central, Central Nuäär jɛn gua̱a̱th ɛmɛn. Okay? Central Nuäär jɛn gua̱a̱thdan ɛn te ji̱ Fangak thi̱n, kä ti Lɔw Nuäär tekɛ thi̱n la Jonglei. So banɛ guäth ti banɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ guäth ti thi̱n, ti go̱o̱r dee kɔn kɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛ mi kɔn ben gua̱a̱th ɛmɛ kɛnɛ cual kɛ Eastern Jikäny, ɛ bi kɔn ni tin kɔn te cual kɛ, te la Eastern Jikäny Nuäär, te Gaa-jiök thi̱n, te Gaa-jaak thi̱n, te Gaa-gua̱ŋ thi̱n. Ɛnɔ, banɛ kɛ ŋa̱c kɛn duɔ̱ɔ̱r ɔ tɔ̱, ɛn ɣöö tekɛ ni, tekɛ kä Eastern Jikäny gua̱a̱th ɛmɛ. So, mɛn go̱o̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ mat, ɛn ko̱r tuɔɔk ɛn tämɛ tuɔɔk ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, tuɔɔk ɛ kä Greater Upper Nile State. Mɛ, tin tuɔɔk ɛ tämɛ. Mi ji̱n bi jek, bi jek gua̱a̱th ɛmɛ kä Unity State. Kä Mayom County. Mi ji̱n jek gua̱a̱th ɛ gua̱a̱th, bi jek gua̱a̱th ɛmɛni, Ɛnɔ, kä Pangak kɛ ni ti kɔn in cual kɛ Tɛ̈t. Tɛ̈t tekɛ dɛr gua̱th ɛmɛ. Some area around here ti ja̱ŋ tekɛ thi̱n, tin la ja̱ŋ Balit. Ɛnɔ. Kiɛ Dinka Padaŋ la latkɛ jɛn gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n nɔmɔ. Bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɛpdan tënɛ. Most of the part here ti guic kɔn ti kɛ nyin kɔn. But mi kɔn ben guɔ kä Pibor administrative area. Banɛ kɛ ji̱ kɛn Murle tin la kɔn kul wi̱i̱ attack gua̱a̱th ɛmɛni. Murle kɛnɛ ŋuani kɛnɛ ti cual kɛ Bär ti. Bär, ɛnɔ Bär la ci Anyuak, tekɛ gua̱a̱th ɛmɛni, jɛn gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Banɛ ja̱ŋ banɛ kɛ jek tekɛ gua̱a̱mɛ. Nɛmɛ, these are, is Equatorian region. Ɛnɔ, gua̱a̱mɛ, sorry. Kɛ ji̱ Equatoria. Nɛ kɔ̱kiɛn tɔ̱ kɛ nɛ tin kɔn tin cɔl kɔn kɛn ɣöö la ji̱ Equatoria la kɔn a cɔl i̱ nyam nyamni. So tekɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Cikɛ part of nɛmɛ, but tämɛ kɛ part of tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. So ci kɛn thuŋ a part of rik kɔn tuɔɔk. Western Bahr el Ghazal tëë gua̱a̱th ɛmɛ, ti Warrap State tëë thi̱n, ti Lake State tëë thi̱n, ti Northern Bahr el Ghazal tëë gua̱a̱th ɛmɛni. Abyei jɛ ni nhial gua̱a̱th ɛmɛ, di yɛn Abyei di yɛn nɛn nhial. So kä ni ti diaal ti kɛ dhor ja̱a̱ni. Kɛ dhor ja̱a̱ni ti mɛt kɛ rik tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Cäŋ mɛn tha̱a̱ŋdiɛn ciaŋ kɛ jiäk, okay, dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ciaŋ kɛ jiäk kɛ ɣöö ŋäc kɔn ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn tämɛ. Ciaŋ kɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. But ɛn riɛkdan tuɔɔk kulɛ tekä Nuääri ɛlɔ̱ŋ. So Nuäär kɛn it kɔn tin face kɛ rik ti̱ti̱. So mi go̱r ɣöö dee Nuääri dee kɛ ca̱r kɛ duupdan dee kɛ ɣöö nhiam kɛ jɛ. So go̱r kɔn dup tin kɔn dee kɔn mat kɛ jɛ. So ŋum bi kɔn mat kɔn Nuääri. Mɛn bi kɔn mat a ta̱a̱dan bi kɔn ciaŋdan, backgrounddan, gua̱thdan bi kɔn thi̱n ban jɛ ŋa̱c kɔn diaal kɛɛl. Ɛnɔ. Ci kɔn bi la̱t ni baŋ kä. Ɛnɔ, banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, a la nɛy ti nhɔk ɣöö bikɛ tëk. Kɛ mi kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl, banɛ ko̱r lɛ̱r rɔɔdɛ mɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä Greater Upper Nile State, mɛn te kä Mayom, mɛn te gua̱a̱th ɛmɛ kä Jɔŋley, nɔ banɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ja̱lan kɛɛl. Okay? Bi kɔn banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. So mi kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kä rik diaal a ti bikɛ thuɔ̱k. So kɛn wi̱i̱ tin kɔn ma̱a̱k kɛ kɔn ɛ kɛn wi̱i̱ ti̱ti̱. Okay? Kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin ma̱a̱k kɛ kɔn, kiɛ tin ya̱r kɛ kɔn, kiɛ tin na̱k kɛ kɔn i̱ ciaŋ. Okay? Ɛ kɛn wi̱i̱ tin. Tha̱a̱ŋdiɛn ji̱ Equatoria cakɛ dee mathin, but most of them, kɛn diaal kɛn ɛ ti mɛt kɛn kɛɛl a la nɛy ti ɣɔ̱a̱r kɛ ja̱a̱ŋ, kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ɛ kɛn i̱ tin kɔn tin guickɛ ro̱o̱n ɣöö ca dee gɔk kiɛ ca dee jiök nɔ mi lɛ jiɛn ɛ mi jiäk. So kui̱c ɛmɔ kɛn Nuääri tin kɔn ɛ cuc kɛ kɛn kɔn. So mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ran mat kɛ jɛ, ɛ bi kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl, ɛ ban tin kɔn tin la̱a̱t kɛ rut rɛy dhuaaran, ɛ banɛ kɛ kɛp derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. But bɛ tuɔɔk mi kɔn dho̱r kɔn kɔn ɛ ŋa̱c ta̱a̱dan ji̱ Kuoth kɔn cakɛ jɛ, mɛn dee kɔn mat kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn nhiam kɛ jɛ, mi kɔn ɛ kɛp ɛ gɔaa, banɛ ti diaal kɔn tin cuɔ̱cɛ kɔn banɛ kɛ thuk. But mi kɛn kɔn kɔn nhɔk i̱ banɛ lɛt kɛɛl thil duɔ̱ɔ̱m banɛ kɛ thuk kɛ jɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ min go̱rkɛ kɔn jɛ nɛ. Man Nuääri ɛ jɛn la wäl ɛn banɛ thuk ni rik tin tuɔɔk rɛydan. Mi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔn Nuääri ti dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kä ti kɔn kɛɛl luɔt rɛy tekä bi kɔn nɛy diaal a ti ti ya̱r kɛ kɔn ti na̱k kɔn kɛ wär kɛn cäŋ dɛɛr ɛn banɛ kɛ joc kɛɛl. Ɛn canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, ɛ Nuäär a jäl kɛɛl kɛ ɣöö jɛ la buɔ̱mdan nɔnɔ.